gen nuam hi teh cin tua teng tawh. Nitak a Thang Keng in hong cih takte kipsak ni ei cih teng tawh. A Thang Keng tawh zong kimu lo, ka nu ni hong pai. Kei tawh zong kimu lo, hong tua teng gen khit teh amah na ciah. Tuate zingsang takte tua teng tawh hi mai in. Hia Pu Dalte, ka pute le ka sungte hi napi in amau a kul nak le Tangzang a zang kai cia tanu ta tangtang. A dik bilbil a pute ciang a tuibuh sa kisam lo zia te mah. Tua hong zong Topa gelna hi ci mai in tua teng tawh zingsang a kihilh tu, kihilh teng tung a hong piang vat hi. Tuate tuni in ah tanu hangin lungdam ka koh nop. Khatvei pen ka gen nop takte, gen ni cin ah ka gen nop tam cih takah tam. Tua manin tanu tungah ka khasiat hun khawng zong om e. Bang hang, ka pa hong nget tentan ui khat pen a kei naksuan lan zom veng ci liang loin ka tanu Bulpau kiangah, Go Pu maw, tu dan khat na pu in lunggulh mahmah ei teh hong zonsak sin ci deuh le bel hua ngah tam cih hawh. A kei vak molmol a kuamah hopih ngam lo pa ka vakvak sa. Ka nun tu dan khat in ci leh ngah zong e ling hi ven cin. A man zong kei thei lo kala zongzong ahi zong la ken zong thei tuan lo maw. A yang ka pan kei tung ang ci. Zakai kawmkala tua bang pe om takte tua sum ci mah bangah ka gengen khol luang ka lungsim vua bel. I nun ei hong cihcih sak sangin a man kam khat va ci hen la, i tanute a man sawl le pua bang a ci tang cih khawng i lungsim sungah ngaihsut tuamtuam om e. Tua man kei zong kei tumtakin ka nu bel a upna thupi sa ing a hiang tua bangah mi tawh ziansai a na khat peuhpeuh zong ing cih pen amah zong kihta mahmah ahih manin. Dena ci mah nu tung khasia cih hi khol loin ka lamet zah uh sang ka nu pen tua lamah a ne sa ing cih pen kei zong ka tungtatna sumin zong tua man tungtat in um leling. Bang hiam cih leh sang ka neih pan uh a kipan ka nunote le ka pi om ahih ciangah ko piang vive kidenna ziauzia ve. Tua hi takte ka kam pan uh a kei le sum lian bang bel ka kam uh a nu ka cih uh sang pi cih pen ko zian zaw ta e zong sang zaw. Na ka sak uh ka puak late uh ka nu ka pa kiang uh a ka ko uh sang ka pi ko zaw ka hi. Tua hi ciangah ka pa hong dam loh khit takte a zaw deuh a ka pa i pawpial zawh loh khit takte a piang Cinno, Sangke, Hampi. Amau teng bel nu tawh kiluai ahih takte amau bel nu, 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 nu mah ci-in nu tawh kibei mei luai. Kei le sum a diakdiakin kap ciang ko teng ka pi tawh kizom kai uh ciangah tua mana khat veivei ka nu tungah zong a kilawm bang nu cih kammal zong zat zai na kilawm zah zong a zang zo lo hi leleu. Tua mana hih teng kawmkal in kitel loh kawmkal kuamah kei gengen khol lohna tampi om. A yang tute kawmkal ah tuni in ah vei khat a ka cih mah bang Cinno amah pen nu a lo mun penpen hi. Hong ciah thei hovin amah ka nu tawh kiho man le ka ut tua. In bang hang hiam cih leh Cinno pen Hampi le Sangkeng pen amau a no vet hi in ka nu tawh lumin sunin zanin ka nu lungkham hun a a nai penpen a a hopih thei ci ngaih ci hi. Tan 4 a onna uh le kapte sumte ka pu ang kidenna in ka nu tawh a khangkhawm pen a diakdiakin Cinno tawh Sangkeng tawh Hampi tawh amau teng hi pha deuh ahih manin amau zong tu lungtang mah tawh nu ngai pha deuh, nu lo a zong hi thei lo pha deuh. Kei le sum lianin bel nu ka cih uh tam khol lo. Tua manin nu tungah zong ko zong tavuan ka cih loh a zawh lohna tampi tak om. Ahi zong Cinno tawh Sangkeng tawh Hampi tawh in na khempeuh pen tun gen mai leng a dam loh bangmah uh a tun a Zangkong khawng a a paisuk molmol a neu lai uh a nu hi thapai. Zanzin suak le nu hi thapai. Ka nun la ngek bawl ahih cianga lupna gei-ah awng bang bawl tawmin a ek uh suak le tua tha, a zun uh suak le tua tha. Zingsang tho le mei geigei khua awng bang a ek thasak ka heh suak lua ek. Ka nun ngek bawl luai na bek bawl a nu ci dawidawi ni zel le. Zong lawmlawm. Tan khat khat hi ta sa ma mei gei-ah khuavak le la pipia ek thak lawmlawm kilawm ek buk pai ve uh a ci. Nang zong na no lai, nang zong hih bangmah ta hi uh ci a ci lai na. I tat tawh i tat lo tawh ko ka neu lai bawk ka pi in tu dan nang tasak dek. Sang ka neih lian pan maw ka piang kisel ka hih ciangah puan sungah i vei i san khak nang na ka pin he na ek suak maw? Cin za kipipia puan sing gawp ina a na liang ang phong e. Na ek suak maw, na ek suak, na ek suak hi tawh pai. Suak ko vel ci leng pai pai na zun bek sa ci na. I vei i san khak nang hon ka pin deih takah awng bang zuan ang sawl. Na yang sang keng la khamti te pa a zun suak ci leh sa suk mai ve ci lutna tung khong a sa sa ke ka nun maw. Ka pi in ko hong pattah dan le ka nun sang keng la khampi a pattah dan kikhai sa lua ka hih ciangah hih bang tawh khua suak a ken um lo. Hih zah takin kingek bawl ci ei pi in vei i san khak nangawn puan zah teng lo. Na zun suak maw, na ek suak maw, suak o ve pi pai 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 tawm bek sa cin maw tu. I thak masiah hong tho sak e. Zingsang tho ka pi in ka nu Niangte ka nu Mante Tedim a pai uh cianga moh tu laitak i hawlik moh tan khua phate li ong tutu hang nek khuan ong pia lo. Zingsang pai na mai fiat biakinn, inn tual vial sung kim kot ka man takte tu hawlik moh khat nek khuan ngah kai. Kei nek kingah ko hi napi in a thok bu peuhmah nek khat a kingah lo. Zingsang khat khat vei ta theng khat bek nek khuan hong pia hi. Tua bang pua ka pi in hong pattai cia kei tu teng tawh khangto lei in sangkeng le khampi tan khat gualgual lei te kei tan 10 tung. Tua hi ciangah kei muh dan le ka nu, ka nu nau, ka naute pattah zia bel lawmte cih dan le hi tawh bel minthang kei mawk ni cin ka naute in ka deihsak luatna teng tawh zong khat veivei te ka nu pattahna bel ka pi in hong tak pattah mahmah takte ka naute bel lupna gei khawngah hong vang peuh a zun tha suk ken ek tha sak lel ina. A tu teng zong zing ta tui buak tan lamin puan siang tunin hong gen mai ning. Ka nu pen amah na it lo khol lo ve aman. A ni khong sepia ne cina koi i suk ziau le bal kek suk ziau le ling. Thokang na i ci le tua nik sia khat pen hoi sang nawn phat lo a kiteng thei lai thamtham pen bal kek in thokang za hi ziau. Ci khong olsak ziau ziau ve aman. A tua cianga sawp ziau le cin hi thei lo maw nu. A tu puansia tawh nei neu lo kinken sang ci. Na papa aw nang nong keppih zong hi lo le lin cin ka nu tawh pen ko ka tabaw thau taihsai bek lo ve maw. A tua bang teng tawh zania ka cih mah banga a cil kawm a bang kem ka mei ma khem dim luzang a dim. A tawptawpnate cisa zatang om lo zatui om lo. Ka nun thu ngen thu ngen thu ngen a lam a bet a lam et a bei mahmah tak. A kamtuam tawh kamtuam le lasak kipel lo kawmkal a zan thapai a tua bang ka nun thu ngen ei. Kei tangval pianpian ka hih sam hang. Tu laitakah i tangvalte dan mah en thu ngenngen ta leng amau phone khawng a mekmek lel dan mah bang bua. Ka nun sidek liangin lamet bei thu ngenngen ta leh kei tangval khat en thu ngetpih lo. Ka naute a khoizia teng kai dette kituam bawlsa lua kai ken thu khawng ngetpih khol a ka lengkhawl teng lengkhawl bek ka buaipih. Innkuan sung khawng ka nu tawh ka lungsim nang gawm khol lo.